Bir gün bir tane hoca bir adamın evine misafir oluyor. Adam tam mutfağa giderken hoca da bakıyor masanın üstünde para var. Rüzgar vuruyor, paralar yere düşüyor. Hoca da diyor ki ya paralar dağılmasın, paraları topluyor, duvardaki Kur'an'ın içine koyuyor. Adam gelince de söylemeyi unutuyor mu ne? Neyse ardından hoca misafirlikten ayrılıp gidiyor. Adam bakıyor para yok. Diyor eve sadece hoca gelmişti. Diyor herhalde hoca çalmış diyor. Ayıptır söylemeyeyim diyor ama biraz hocayı da böyle küsüyor yani hocaya. Aradan bir yıl geçiyor falan. Hoca tutuyor ya abicim diyor sen niye bana böyle asık suratlısın, ben ne yaptım, bir hatam olduysa anlat bana diyor. Ya hocam diyor işte sen bir sene önce evime misafirliğe gelmiştin, masanın üstünde para vardı. Senden de başka kimse gelmemişti. Bir baktık para yok falan, şüphelendik. Hoca başlıyor ağlamaya. Adam diyor ki hocam ne ağlıyorsun diyor ya, önemli değil vallahi helal ettim, para nedir ya, mevzusu konuşulmaz falan fistan. Ya diyor ben para için ağlamıyorum arkadaş. Ben o parayı Kur'an'ın içine koymuştum. Demek ki sen bir senedir hiç Kur'an'ı açıp okumadın. Ben buna ağlıyorum diyecektir.